Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, cómbar, 20 tarík Me 2024. Accár hóboror surhí. Bangladecór hókumotor toiyari India Caina mili Rohingyare wafes dibár. Bormar NUG-r hókumotor toiyari Bangladecór mili dimokrasi boni aibár kucíc. Arkan State-or Mog bagi dhayor enzam Rohingyare fara fura diya inkar. Iranor hókumotor presidentor helikoptar eksidentot decóttar luksanor perecani. UN-or dhair perecani Butidong cóoror Rohingyar jenosaid. Caina ASEAN decót toiyari Bormar mamala hól goríbou Thailandor boitók. Arjentinar adalotor kucíc Bormar militari dóribar elan. Ei mastor moulovi beggín dóri félaiye, fuain, gura gura fuain ham no óibo. Ei 12, 16 bosór, 17 bosór, 18 bosór, 19 bosór fuain ham no óibo. Ei mastor moulovi beggín dóri félaiye, ekzon no dóri félaiye beggín. 2 dinor bútore complete dóri félaiye raikké. Daile zera fara ene itarar mojbur goró. Daile, hoçé daile to tuwai niye lo. Zengori fara engori niye lo. In beggín dóri félaiye raikké. Mazi ól, mazi ól hodún asé beci uzan suzan gorer, manúic zaite nozor diye, mazi ól nozor diye. Ze maziye muhálef gore, ítare sesai tuli felo. Ze honó mazi zibo goi, sesai tuli felaibe. Ar honó rasta nai, koum basaibolla. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hasan edde State Minister Shari Alom edde OCAB-r President Nazrul Islam loi boitókot mocwara goijjé de ibát Rohingya kemor bútore 10 lakor uore foijjonto fori asé de héndilla Rohingyar mamalare muúmikká Cainar President Jinping hókumot edde Indian Prime Minister Modir hókumot loina Rohingyar mamalare hól gorí Bormar modé wafes dibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun toiyarit loiyé buli yó OCAB-r President Islamor torfóttun elan goijjé. Héndilla Rohingyar mamalare Cina edde Indiaye hól gorí faribó de yíanor fúañti yíana muúmikká Rohingya ókkolore zoldi Borma hefazoti entezam loi dibolla ham cúru gorí zaibo de yíanor fúañti yíana Rohingyar halot din bodin kemor bútore hóraf ói aiyé de yíanor fúañti yíana héndilla Bangladecór hókumotor furan Foreign Minister Doctor Abdul Momenor torfóttun Rohingya hoóde íba uggúa Bangladecólla ekkán dhoóñr biyaram buli hoi Rohingyar uore enzam edde héndilla international torfóttun sip diyéna Rohingya ókkolore Borma loi zaibolla buli aros goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Myanmar NUG-r hókumotor Foreign Minister Mrs Zima Aung Don Korear modé sófor goijjé de ibát Bormar decóitta edde Don Korear hókumot loi mocwara gorí Bormar bútore federal democracy boni aibolla de decóittar fúañti sáñt diyéna modot gorí zaibolla buli Don Korear hókumotore aros goijjé de yíanor fúañti yíana NUG-r hókumotor Human Rights Minister Aung Myo Maungor torfóttun Canada edde héndilla New Zealandot sófor goijjé de ibár modé yó Canadar hókumot edde New Zealandor hókumot edde Bormar decóitta dhaiyé edde héndilla hé decór manúic ókkol loi mocwara goríyena muúmikká Bormar bútore militariye zulum ókkol gorédde mamala inor uore sáza dibolla de héndilla Bormar decóittar fúañti sáñt diyéna democracy boni aiyé foijjonto modot goríbolla de héndilla NUG-r hókumotor PDF-or dhaittor hóttun zaga ókkol kobza goijjé de híinor modé noiya hókumot bañdí decóittalla cántir torof ham gorí zaibolla toiyarit loiyé buli yó NUG Defense Minister torfóttun elan goijjé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Arakan State Butidong cóoror modé military council edde Mog bagi dhai igin lorai dormiyanor modé Mog bagi dhaittor hóttun Butidong cóoror fara town ókkol fura diya, Rohingya ókkolore mara dóra, kún gora, farattún nerai diyóna, héndilla 8000 uore foijjonto gór ókkol fura di félaiye buli hoi Rohingya daitor activist ókkole dec bidecóre aros goijjé de yíanor modde. Héndilla Mog bagi daiyor hotá hoiya zimmadar Kaindu Gattur hóttun Rohingyar fara furai no didde, Rohingyare kún no gorí buli hoiyóna enzam dedde yían gollot buli hoiyóna Rohingya ókkolor uore aró hosurbon dedde yíanor fúañtiyóna. Héndilla Mog bagi daiyor military chief Than Min Naingor torfóttun Rohingya Bengali buli hoi istemal gorína Rohingya ókkole añáráre enzam dedde yían gollot mabola, añára Rohingya ókkolore basai loi modot gorí aiyír buli hoiyóna duniyar hañsé lekáleki gorédde yíanor fúañtiyóna. Aró fúañti héndilla Mog ókkol American edde UN or muúntu UN or daiye Rohingya ókkolor uore Mog bagi daiye zulum ókkol gorí aiyér de no de mabola buli hoi Mog ókkole UN edde American or modde hélaf horotal goijjé, yían óiye de Bureau Report. Iranor hókumotor president Ibrahim edde hókumotor minister dai uggúa Azerbaijanor president Ilhamor torfóttun decór yadgari hálotore saibolla buli dawot diyé de hálotore saibolla zadde thaimor modde héndilla mousumor abaháwa hálot hóraf ónor zoriya de becá beci miyula ónor zoriya helicopter accident óiyena Iranor president Ibrahim edde foreign minister Hussein edde héndilla aró hókumotor minister ókkol becá beci zohómor gáli óiye buli hoi Iranor hókumotor torfóttun kanuni perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde Iranor president plane hon zagat foijjé aijjó tuwai lot no faileyó hókumotor daittor hóttu de modot goríya dai ókkole ehón becá beci tuadde hálot loiyóna ar híballa becá beci duar arosó goijjé de yíanor fúañtiyóna. Mousumor abaháwar zoriya helicopter báñgiyóna fori giyé de héndilla hálotot dehá zaileyó mabola yíanoré muúmikká becá beci talac gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Ar sárettor hóttun Amerika de Iranor bútoreyó becá beci perecani solodde hálot loiyóna héndilla becá beci siyasi ókkole báfa sinta gorér. Yían óiye de Iran report. UN, United Nations High Commissioner Human Rights or zimmadar Mister Volker Turk or torfóttun Arakan State Buthidaung cóoror modde military council otte Mog bagi daiyor ei larer dormiyanor modde Rohingya ókkolor uore zulum odde lusan ókkol ói aiyé de ínoré joldi bon goríbolla de Mog bagi daiye becá beci Buthidaung cóoror modde fara ókkol fura di félaiye de yíanor fúañtiyóna. Rohingya ókkoloreyó becá beci kún gorí mari félaiye de héndilla Rohingyar activist edde Rohingya daitor sóbut loiyóna lot faiyé buli hoi UN or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Buthidaungor modde 2017 torika loiyóna Arakanor bútore ehóno genocide solodde yíanor uore perecani de Rohingya ókkolore joldi basai loibolla buli aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla UN or daittor hóttun Rohingyar uore genocide ókkol solodde mabola ínoré fura duniyar torfóttu diyan diyóna Rohingyare modot goríbolla de mabola ínor uore kanuni action loibolla buli UN or zimmadar torfóttun aros goijjé. Yían óiye de UN report. Thailandor rajdán Bangkokor modde ASEAN edde China loiyóna 43 baror boithókot mocora goijjé de ibát ASEAN decór bútore muckilor hálotor modde mukabela gorá foredde Bormar mabolaré hól goríbolla buli mocora goijjé de ibát military councilor hókumotor daiyor zimmadar ekzonó ASEANor boithók ibát uçá giyé buliyó military councilor ministryr torfóttun elan goijjé. Boithók híbar modde héndilla ASEAN dece fáisala diyé de mabola yíanoré zorurir sáñte hól gorí zaibolla buli China, ASEAN, Thailand, héndilla Bormar hókumotor dai ókkoloreyó aros goijjé de yíanor fúañti Bormar bútore solodde mabola ínoré cánti boni aibolla buli ASEAN edde China torfóttu diyan diyóna zaibo de híyanor modde Thailandor torfóttuyó modot goríbo de híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde ASEAN decór sóddar hísafe zimma loiyóna Laor hókumotor torfóttun ham gorí aiyé de yíanor modde Laor hókumot edde China loi miliyóna Bormare muúmikká cánti aibolla de larái ókkol solodde íinodde decótte dai beggín loi miliyóna milamici gorí hamoré banai dibolla buli kucícot tákibolla buli asé buliyó Lao torfóttun hoiyé. Yián óiye dé ASEAN report. Argentinar International Court or adalotor modé 2017 modé military Bormar dai ókkole miliyona genocide goijjé dé mabola yíanot military ókkolore dóri sáza di zaibolla dé dóribolla warrant bair óibo dé héndilla borosa asé buliyó Argentinar adalotor lawyer Mister Thomas Quintina torfóttun elan goijjé. Héndilla Rohingyar uore genocide óiye dé híyanor sóiyi bisar óiye dé mumikká military dai ókkolore sáza di zaibolla buli International Criminal Court, ICC modé yó moddima kúli sáza dibolla toiyarit loiyé dé héçe bútore UN, ASEAN, OIC, héndilla Europe Union dec loiyóna mili ham gorí zaibolla kucícot asé buliyó Mister Thomas or torfóttun hoiyé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Borma decóitta ókkolor uore yó soledde mabola inor uore dé héndilla Rohingya ókkolore mari dóri aij foijjonto genocide dé héndilla Bangladecor kemor bútore dukkór halotor modé asé dé hítara sóiyi bisarore faibolla lagatar kucíc asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Argentinar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.